Angelo sydd yn cadw I chwpiad, ond seren yn troi ei hwmwl yn erbyn tywydyn. A'r tywyslo chwncwtaen ti yn ei ddwmino, nes bod y galon hal yn curo am idro tintym. Panco ar awen, hiwes, cryd am pwtw coes I ffori. Pa cwst y gen I ti, isbryd o'r gan ei ofyn am grwyso. Holy calon, sy'n curo o dan iria. Holy ddear sy'n anaglyd sioen ai cwrreir I singla twtyr yn mynd cael ydi arfer. Hodi arfer, hodi arfer, hodi arfer. Ac yn teimlyd y mi Ar y bwyd fydd yn goli ni, ar y cwmni fydd yn coren. Nid brenin wyth ond calan, nid dim ond calon. I galon hon sy'n curo yn y gragener. Dyma fi, dyma'r afon, dyma